Sen de sen saldırsın abi. Arkadaşlara gitti saat gece 1'e kadar aynı hani böyle müdahale etti. O lazım da orta şerden. Abi niye sadece ya kibem sen at lan tuvan da bu çav işte. Dur et. Hiç bir tane yelavuş bok hadi. Rina ya. Abi çerana Ali Kurnaz kiri bla. Kaçtılar kaçtılar abi şeyler onlar aldılar bak hadi gidelim. Benim mesela bir şey. وانا ريفا هناك توني تواني ريفا كتوني القرآن ديجا تشون كدم رياق شقة له كيلومتر كيدو دام تشون مقوف خده زير يرنارم سيفا قرم او الفرارم او ايران شعر وانا ديجا بدو ساعات امل بچيك يا ساكيني او ابي محمد شنارشي ريشام بوي رزيب بوي سري مدين جارد كتن او نعرف انه نعرف